paai zuɣu ni din be tiŋa di ku paai suhupiɛlli zuɣu to nyin boli binshɛɣu shɛli a ni bɔra di ku yɛn paligi nyin ŋun ʒiya ŋɔ suhupiɛlli ka bia maa nyɛ suhudoo. Domi a ni zaŋ hali shɛli yuui n-ta kpalibu maa, di bi ŋmani ka nini dɔɣi ba. Binshɛɣu n-kani dunia yaaŋa zuɣu n-lan yɛn paligi n suhu nti paai ni n nya suhupiɛlli a nini doo zuɣu. A mi paɣa nya ka nyɛ a yidana, ka a ŋma ʒiri ni a yuma kani a nyɛvili, bɔ lee tali ka a ti ti ku ti ma na ti vaani ka di pa nyɛ di puuni? Di zuɣu a yi bi kpuɣi puli, a ku lan wum nyaɣisim. A yi bi dɔɣi bia m-pa ti paɣa ya zuɣu, a ku lan wum nyaɣisim. Duuma Naawuni, a tomi a ti ma zaɣ yino. Duuma Naawuni, n suhir a ni a paɣi ma shɛli din ko n-nyɛ binshɛɣu din ni tooi ba ma shili yili ŋɔ ka n yi daa bi gari ma. N je n bi bala n jela ama yɛlli n bori o but o jema o jema because o ni bori o naan dɔɣi pahi.